mayam yumdagi mapan thokunu di hai adu oiraga juko akoi yumda leiba akoi fawba saningai thaningai wasalak khujina maram oiraga sigadabagi phibam ama lakpa haitare adubu ngasi akoi nama soiraba akoi keithina lakpa mayam singna khara piraga chajaraga leiba ima iben singje masidi thangai sengna haiba matamda moine hena akoina ngasi thum watpagi moro watpagi warije masidagi moine hena waramgani haibase masi wakhulonjida ikoi ngasi kari khara dang akoi अखोई ngam jaba haitare masi अखोई ima sida nate अखोई tonga tonga mafam khara ju chatkigani ngasi numita ko ado mayam makata na sum yengminase Hojik leijina temporary market ta hojik mapung oina koi mayum da hanba prak ta hoba koi ma shampoo dagi ama suk lairami masida jo koi laiba koi tin sigi mai kai dagi ko koi sana thana ba kitang mateng pangjeri mayam akoi na ngasi taurisi thangai sengna haiba matam da koi corona virus se thangai sengna koi ju ki haitar yum dagi mapan thokono haibadi mayam na haibi adu erga jo ngasi koi na taurisi tawde yadaba aigi video se mina yengbiba matamda lamhen to hen boina dikhanbira mani maram di kaino da ko yumdagi mapan thokono na haibani adu ngasi total shutdown lesson gi base masida aikhogi kaithel haibi mafam jida di aikoi mayam gi pumfam oibane na ngasi mafam jida mayam ama pullaga aikhogi sigi punba jigi marumda hingiba ima iben mayam ama su leiriba ko adu ngasi di pundaba matamado oirakpane na ngasi thangai singna ima iben singji kai sari no kai theino haibase aikoi macha manai oiba akoi na ko khaji tang ngai taba faujaba je masigi wakhalon jida tawjabne mayam oi ima cherau bagi nasa singna chan thakna ba khara thinjari alu kame yaure yirum thong go yaure sing le re adikyo sina ne saying ai ka ne ai mata hogala ga to bread yaure gisi siung to hai sina hai ai mata charo ba sina bagi ta thong ba bagi ka thong to ba non manin kai se ma cherau bagi ko ima gi dam ka thin balai sina nakan ne tham da lo hai ai mata na ba sina bagi bagi ta thong ko cha ha ham do ba na sa ri ngai ta ho ba haw na ba oi singje mai kai thiên kai haidun maru bahai gadra yamba hai gadra yamba oh yamba amtang kaino tawjage ba yamba gi damakta cherau bagi pochai thinjari yam nungai jare